Ragazzi, benvenuti a Resana. Allora, noi siamo arrivati al campo fiera, qui abbiamo un po' di esposizione di mezzi, abbiamo parecchi Deutz-Fahr da farvi vedere. Ragazzi, e noi come sempre cominciamo da Deutz-Fahr, abbiamo questo 8280 TTV alle nostre spalle, bellissimo, in colore verde Java della concessionaria Mason. E cosa dire? Adesso andiamo a vederci anche tutto il resto, ci sono altri Deutz da vedere, altri trattori, trebbie. A dopo! Ragazzi, abbiamo delle botti Ravizza nuove, belle. Una attaccata a un Fendt e una attaccata a un John Deere. Grandi trattori, grandi botti, tutto bello. Andiamo avanti. Oggi abbiamo anche un po' di mostra di animali, mucche, cavalli, asini. Andiamoli a vedere insieme. Ragazzi, finiamo anche questa 10ª fiera de Bortoeo di Resana. Sullo sfondo ancora il rumore dei Landini Testacalda. Noi siamo partiti da Deutz-Fahr, finiamo da Deutz-Fahr. Spero che il video vi sia piaciuto e se è così mettete un like, iscrivetevi al canale e seguitemi sempre. Alla prossima!